Bore da bawb a Pasg hapus. Jesus is risen! Hallelujah! Happy Easter! Jesus is risen! Happy Easter! Jesus is risen! Happy Easter, Jesus is risen. Happy Easter! Jesus is risen! Gweddi o addoliad. Arglwydd Iesu at gyfodedig. Ryddym mynd adoli di ac yn moli denw. Heddw trecaist farwoliaeth a chodi eto. Bwywost farw awr y groes mwyn i ni gael bod yn rhydd. Diolch i ti arglwydd at gyfodedig am wneud hyn ei mwyn. Mwyn i ni gael mwynhau ryddid bwyd tragoeddol. Arglwydd Iesu at gyfodedig. Ryddym yn dy garu di, yn dyfoli di, yn dadoli di. Amen. Yna'n gynnar fore Sul, pan oedd y saboth y ddewyd drosodd a hithau'n dechrau gwawrio, dyma Mair Magdalan a'r fair arall yn mynd i edrych ar y bedd. Yn sydyn, roedd diardryn mawr. Dyma angel yr arglwydd yn dod i lawr o'r nefoedd a rwlio'r garreg oddi ar gyd o bedd yr eistedd arni. Roedd wyneb yr angel yn disleirio'n llachar fel mellten a'i ddillad yn wyn fel eira. Roedd y milwyr yn prynu den ofn a dyma nhw'n llywydu. Yna dyma'r angel yn dweud wrth y bragedd, peidiwch bod ag ofn, dwi'n gwybod eich bod yn edrych am Iesu, yr un gafodd ei droesoelio. Dydy e ddim yma, mae wedi dod nôl yn fyw. Dyna'n union beth ddywedodd fyddai'n digwydd. Dewch yma i weld lle bu'n gorwedd. Yna, ewch ar frys a dweud wrth i ddisgyblion, mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw ac mae'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch chi weld yno. Edrychwch, fi sydd wedi dweud wrthoch chi. Felly, dyma'r bragedd yn rhedeg ar frys o'r bedd i ddweud wrth y disgyblion,
Roedden nhw wedi dychryn, ac eto'n teimlo rhywefr. Yn ansydyn, dyma Iesu'n eu cyfarfod nhw. Helo, meddai. Dyma nhw'n rhedeg ato ac yn gafel yn ei draed a'i addoli. Peidiwch bod ag ofn, meddai Iesu wrthyn nhw. Ewch i ddweud wrth fy mrodyr am fynd i Galilea. Byddan nhw'n cael fy ngweld i yno. Pan o'n i'n astudio'r darlleniad yma mwyn paratoi y bregeth, dyma beth wnes i sylweddoli am y tro cyntaf. Mae pawb yn y stori yn y lle anghywir. Oedd chi erioed wedi sylwi hyn o'r blaen. Mae'r milwyr yn y lle anghywir. Maen nhw'n gwarchod bedd gwag. Mae'r gwregedd yn y lle anghywir. Maen nhw'n mynd i ymweld â chorff, ond dydy'r corff dim yma. Mae'r disgyblion yn y lle anghywir. Maen nhw'n cuddio mewn ystafell, achos iddyn nhw feddwl bod Iesu wedi ei gadael nhw am byth. Mae pawb yn disgwyl Iesu bod yn y lle anghywir, yn y bedd. Ond, yn lle, mae Iesu mas. Mas ar y stryd, rhywle rhwng Jerusalem a Galilea, yn gwrthod cydymffurfio i ddiwedglo naturiol y stori. Ie, mae'r angel yn y lle anghywir hefyd. Beth yn y byd ydy e'n gwneud yn eistedd ar dop y maen? Mae pawb yn y stori yn ymateb yn union fel mae pobl yn ymateb ar ôl profedigaeth neu argafwng enfawr. Maen nhw'n ceisio adfer popeth fel oedd e o'r blaen, i fynd yn ôl i'w hen fyd cyfarwydd nhw. Hyd yn oed os oedd y hen fyd yna llawn drwg a phwyn, o leia maen nhw'n gwybod sut dalen nhw fyw mewn byd felly. Mae'r newid yn rhy fawr iddyn nhw ymdopi gyda fe. Felly, y ffaith bod popeth wedi newid o'i cwmpas, maen nhw'n cario ymlaen, gwneud yr un pethau a oedden nhw ei gwneud yn yr hen fyd. Ymweld â beddau, gwarchod carcharorion peryglus, cuddio rhag yr awdurdodau. Ond mae'r byd wedi newid, a newid am byth. Mae cariad Duw wedi ffrwydro'r bedd. Mae'r angel yn eistedd ar ben y maen, ac mae Iesu yn cerdded ein strydoedd ni. Gwyn ei byd y rhai sy'n gweld, deall, a newid ei ffordd o fyw i'w ddilyn. Mae'r coronavirus yn argafwng enfawr, sydd wedi achosi cymaint o ofn, gorbryder, dioddefaint a phwyn i ni fel unigolion a fel gwlad hefyd. Ond, ar yr un pryd, efallai bod cwestiwn wedi codi i ni fel Cristnogion. A oedden ni yn y lle anghywir? A oedden ni wedi trio dod o hyd i Iesu mewn hen adeiladau, a hen draddodiadau, a hen ffyrdd o fyw ac addoli. Pan oedd Iesu mas, yn cerdded strydoedd ein cymunedau ni, yn yr ysgolion, a'r banciau bwyd, a'r clybiau rygbi, a'r ysbytai. A beth am ein cymdeithas ni? Oedden ni fel cymdeithas yn y lle anghywir? Am y blynyddoedd diwetha, dyn ni wedi bod yn cweryla gyda'n gilydd dros Brexit. Gweld teuluoedd a ffrindiau'n cwmpo mas gyda'i gilydd dros Ewrop. Ond nawr, dyn ni'n gweld cymuned yn gweithio gyda'i gilydd, pawb yn cefnogi ei gymydog. Ydy'r coronavirus wedi gorfod i ni symud i le gwell? A beth am ein hymgylchedd? Oedden ni yn y lle anghywir, gyda'r holl lygredd a cynhesu byd eang? Nawr nad ydy ein ffyrdd llawn traffig? Nawr bod cân yr adar yn fwy amlwg na sŵn y ceir? Ydy ni mewn lle gwell? A'r cwestiwn pwysica. Beth sy'n mynd i ddigwydd nawr? Ydyn ni'n mynd i aros yn llefain yn ein capeli gwag
Ydyn ni'n mynd i guddio yn ein hystafelloedd? Neu ydyn ni'n mynd i edrych lan i weld yr angel ar ben y maen a throi'r ffenest i weld Iesu ar y stryd? Pasg hapus, bawb. That's fine. Yeah, that's fine. Did you like it? Or you? I've done it. Never mind. Gweddi o gyffes. Pan fyddwn wedi methu dydnadob di fel ein gwaredwr. Pan fyddwn wedi methu di gydnadob di fel ein harglwyd atgyfodedig. Pan fyddwn wedi amaenad o'i ti gyda ni. Maddau i ni a chlanw ein calonau a chlawenydd. Pan fyddwn wedi methu rannu dy newyddion da, pan fyddwn wedi bod yn poen i gormod amdanon ein hunain, pan fyddwn wedi methu rannu'r clawenydd wyth adnadob di ag eraill, maddau i ni a chlanw ein calonau a chlawenydd. Pan fyddwn wedi methu dod a gobaith i'r diobaith. Pan fyddwn wedi methu dod a chlawenydd i'r rai sy'n drist. Pan fyddwn wedi methu cynnig dy ras i rai sy'n ein briffo. Maddau i ni a chlanw ein colenau a chlawenydd. Amen. Gweddiau o eiriolaeth. Dduw gras. Deiwn a rai nad oes y ganddynt lawenydd na gobaith ger dy ffron. Y rai sy'n methu gweld unrhyw ddyfodol na goleni ymhen drwy'r tunnel. Y rai sydd wedi eu creithio gan bowen a thrystych, y rai sy'n galeri. Dduw gras a grym yr atgyfodiad, tyrd ath lawenydd aeth iacad heddiw.
Gweddiwm dros y rai nad ynddynt hyd yma wedi clywed dy newyddion da. Bywyd hynny o herwyd ei bod yn byw mewn lleffydd angysbech, neu am ei bod wedi cael ei hynain i'r neges ac i'r posibilrwydd o beth os. Bywyd i ni yn bobl y Pasg, yn barod bob amser i rannu'r newyddion da o obaith, adferiad a ryddid a phawb yn byddwn yn eu cyfarfod, cymdogion, ffrindiau a dieithraid fel ei gilydd. Dduw gras a grimr a gyfodiad, tyrd a thlawenydd a iachyd heddiw. Gweddion dros y rai sy'n dod atynt eu hunain yn dilyn trecynebau naturiol, fel daeargrynfeydd a stormydd, newyn, llifogaeth a thlodi, dros pawb sydd mwyn tywylach gwirioneddol. Dduw gras a grimr ar gyfodiad, tyrd aeth llawenydd aeth iacyd heddiw. Bywyd i bawb rannu yn llawenydd datgyfodiad. Amen. Ein tad, yr hyn oed yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, delyd dy dyrnas. Gwyneler dy ywellus megis yn y nef, felly ar y ddair hefyd. Dwrw i ni heddiw a'n bara bynyddiol, a maddau i ni a'n dylydion, fel y maddau ninnau'r un dylydwyr. Ac nac arwain ni y broffedigaeth, aeth y gwarad ni rhag drwg. Canasaiddo ti yw'r deyrnas, a'r neth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Nid o'n gofyn bywyd moethus, a'r y byd na'i berlau myn. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Calon lan yn llawn daioni, teg a hyw na'r lili dros. Dim ond